bw'omuguzi. Ndizi TV ubwenso bw'omugotonyora asorogonko bw'oguzi n'iki kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori n'ekinsemo kindi kinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omuguzi. Chigosori na Steven Ndemo n'umurubyo bw'ukumanya iguru yari gakorekana asibru bw'igigosori ao kurworogongo rw'ogusi Kenya n'ensenkima nabeka ukumanya na kukurentera abagwatani ao kurwase G-League buna National Super League, KPL, EPL, Bundesliga n'ekindi kinyinge kerari tukuri Jumamosi gochakira Ensakia goika chinso 12 kya Maragoba. Chigosori imeya Ndizi TV. Jumapili mambia chinsa 12 goika chinsa 3 kya Mambia nigo bono ya muganigwe asumurubyo bwoko motogyo monene umurubyo bwegesinga na presenter Vini ekero kwa bokire ni maite na andake obutuko bwa umbwarenge andake kwa bwate birengere binde andake ayakorekana kerige kaba ekekaba kolende ayonsi gotuko yakora asumurubyo bwegesinga aiga no toko gochakiryo bwansoba senchera ere engiya kegima amatera yoko motogyo monene amarandia amatera matindi a top 7 at 7 nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete negati yari urabi gukonyora toma yakote byo monene tigako imoki yeso nerot omone nongi mokirie korunse gochi igoro kurwekerenge kemo gochi asekendo anya no musamaria nyasango gotomera ro musamaria ekero togusasima amonaye ritukerigeria Jumapili nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete ikinuliwa wesipingango tware tariki elionyari gonchuria Jumapili yao asomurubrio bwegesinga na presenter Vini monene nerot yeso butaka wikonda nenge bakali wikonde aje butaka wikonda nenge bakali wikonde ya butaka omurigeria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togoikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekero kogende nyakoe omwaka bw'ekiri bw'ibere n'emirongo 22 n'omwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunenkia ekerenka cy'ugukwana igo. It can tell you how far ekiamaniaji igotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucuka so nominations bono umurubiri ubwekyo nigo gucyo ko ribagariya lyokuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero umugaba na ritayire okorere rasyayo engiya goseni. And you see what you do no what you want what you are going to do for them. Kira ritukoria Jumatano na Jumamosi gochakira chinsi sato nenusu chabo tuko asugu chekomera na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyi birengeri byabo asukoreta makinderero imeyoro gonkogogusi na Kenya ngima tena watari ekero musani abrani kanyo kwani
Ekero umuntu abugata abageni bwoye agotebi ng'ancho bimbugata abageni abokwenda bakuwani lakini tuko igunga bantu bakoiriria ata mwejirani yao ominyoke gochi obubona tiritarindi omurobiryo bw'ekeumbu ase tokunengia na kumanyekirenga kiremambia y'amatuku y'igwiki gucakira Jumatatu goika ijuma chinsa 12 chamambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV Kuna botambe toko chakeli ilitukuli yao ase ogwansu tumede na manga korakanire ulitukuli goro nuko tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara numete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mona tena kiti ganda soki gerogo isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe manjo moriya rintura gotika maiga imana tuno to ko vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuli yao asenjiri ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru y'amangana siasa aliyatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka karo wiki wechera buneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kyao kiri gwasibere twasejereyo umirana na Sara Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News inadina tokonyora uchumbe yao asenjira yobukirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebalimo gotorora kurwa sinsemo chama chingumbwana osesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchuriye imeya Ndizi TV umurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugo gwakira mbia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusiye nige gokuburia kujyakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikiri bwibere nemero ngebere nebere rike SMS kerieta kuza na kuyituma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu bwomugusi nigo togendrete kogendebirengo byeigoromono kero monto nabwa tumuganoye kurwa iboletwe goikabono kurende ngero egentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiriyo no kurbugo sigita guchase umuntonde irionere amanyegwetoma gwekebirengo byeigoro Brian Sagini Isena nigairire ribagirio no gwisaransa n'abantu ao iryo korentera emegano yabo kera ritukurie juma chinsa ibere cyabo tuko nabuigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano nesato goika chinsa kyanda imeya Ndizi TV aya antivirus inge kabono kare ko somo bono ya niga seti kare ko soma ya so online ga burgerie bintu swabo sa Ndizi TV we bintu biro Ndizi TV ya yengo mungainore tari Ndizi TV News Ndizi TV News sacha Ndizi TV News yabona digeri bona bintu akai nondo chomurubiriya kabisa gwechingero na papa antivirus bintu nobira Ndizi TV News ke jango na so Facebook yabango Ndizi TV News na YouTube yabo Ndizi TV News ke aye nayo mokora
aye na gwatebie kenaye omwanjo ndigeti kurwa bwo kana to gonsoja soa asakuru kwa Ndizi TV News e Facebook YouTube yaito Ndizi TV News omakonyora chi program chinyinge una mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa ntibera chokoleta chingero amo na mangana mange igano bwanzu bole bwo mugusi Ndizi TV akiro meto bwanzu borobi ai taki wata bati Ndizi TV News aya weekend yetabwa tumuru byurumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cyarumba ababugiye baye ase barwete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba mwacho mulilio Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere molero moto muziki abakulutu omuziki oli omoko kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gucha kire chinsa isano na ibire goika chinsa kianda iribwego kikigima utire ngora guchigoro tukini amaberera inkore previ intebi kongwe bintebi bawo igwa yemwe nga yeba moyembe wayo ikekota banga tomanyo musanyogo inyora nga niga abuka nande mwenga chibandi nchira acheka chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi guchigoro ikeka yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tobese kobora Ndizi TV soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Njensara Nyarangi Ontita tena batambe Brian Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwera chigame cyabo kunyara gusikugo muntu ili Italiane Ndemo Steven ngo ripota rene gataseri Ndizi TV kurwaga iga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi Ndizi TV obwansu bwomugusi omurubuli okubwatya nigo kuligererwa n'ebigore byonsi
tigana inde mobake tata oyo tonyorere libageri lya bene na inde tochikolisanga lingana lyaye katu yali gotokuyarigania tochikongani kyago chigokwana gochasa magimaito na inde rebuna twancheire twanyalire kororana tigansabe asenge nchyo kuyarigania gochekoi walingana lya Nyasaye tata oyo romuya oyo gwatorendire oyo twanchete oyo le kwabeira monaintwe nonyenkorwase obotuko bwaera oyo gwatwancheire twanyalie korora litukeriga tata bono tuyariganirie asenge nchyo chakoi walingana lyao nigo twasabire ngo monene tigagwetera aseringana liga togochia kweorokereria aserituukeriga linyare gotosesenia litoamaya na indi linyare gotoigorera chinchera amone bisieri byaito ebiro bikororekana kero kindi shetani asiekire biamo na senge ncho ya bonsi abagochikoritegera lingana liga nigo nasabire goseni kwa bene gochase bare aserieta lya Yesu tuasabire na kwegena amina lingana lyelituko lya rero korwa segetabu gya Saburi 15 tosome 10 goika 11 egetabu gya Saburi 15 tosome 10 goika 11 nige gokwana iga aye togo ntiga agwase abakure ose togo tiga omochenu o arore ogosareka aye no manyie enchera ekogenda asobogima asobosyo bwao noreo omogoko omonge nase ensemo yao yokolyo mboreo obwansu obuya goika kare na kare tigana inde nyare kumubaka tato yobeire omuya oyo nyancheire na inde nchikoli sangaringane liga yara tochikonga ninkyago chigokwana gochasa magimaito amalika ya tuasomire igagokwana ngaye togontiga ase agwo asaba kure amarikaya nigagototebya nga tata oyole tuegenire tata oyole togokorera takunyara gototiga tonyare gosoa ase chimbera echiabakure Nyasaye nanyare gochicha anyare gototoria anyare gotoretero kobokiwa kero kende okuo totanyare kero kende kwebokia ntutweka abanyene amarikaya machenu gagokwana nga ayetogo ntiga oyo ntauti okomotebi Nyasaye ngaye tata na manyire nga togo ntiga agwase abakure aye nuchiche agero nyare komogo semeria aye nunyare kongwenia aye nunyare kongamaya na ndebo go nyare gonsesenia amarika ye gagototebya nga bonsi abamwegeniro monene tata konyara kobatiga ase chimbera chiabakure tata nanyare kobaretero kobokiwa tata nanyare gochicha na ndanyare kumirana amono kugania kwabo amarikaya nigagototebya nga chimbera na chimbera nigo chikworo kimechando chimbera go chikworokia amarwaire chimbera nigo chikworo kyoboremerwa naboigo amono go chayo no gosekererwa ngaba mwegeniro monene Nyasaye nabarusia se chimbera chamarwaire nabarusia se chimbera kyoboremerwa naboiga nyare koba ogosemeria gwa kare na kare tata konyara kogotiga ayekero kendo komokorera Nyasaye sobwegenwa ayogotara se chinchera chobonene Nyasaye na chicha singincho yogogotoria na indanyare gokoretero gosemeria aserieta lya Yesu amarika ya machenu gagokwanega ngaye togo ntiga agwase abakure ose togo tiga amochenu o asoe asogosareka Nyasaye toni gagotoriera chira ngaba bakomokorera aba bakomotunyana Nyasaye takonyara kobatiga baswasa makweria kare na kare Nyasaye nanyare kobatoria kurwasa makweria ya kabere nganonye nugo kwa waitu kore tugo kwa bono tali ugo kwa kero kinde tuakwa korende nigo tuatimoka asoma wanene tuganyeteri tukoriri Krista koirana achago tobokia nabo iganyare gotogo semeria wa kare na kare nege kogera marika ya macheno gukwana ngaye tugo ntiga omone none asaba kure ayetugo ntiga semechando tata gakubariera chira abakomokorero monene asobwegenwa ngere ta kunyara kubatiga baramwe kose basekererwe
emechando kero kendo rabe koba kugoetera se chinga kiechi nemechando ya matuka make ogosekererwa okore na kuono kwa matuka make okoramwa munugo chaywa no kwa matuka make ayetene na mosemerie nyasaye liegene ringana lya nyasaye ngo chiare go kwamaya nigago kwana seringana lyaye ngereta kunyara gototiga asaba kure ta kunyara gototiga asemechando nyasaye ulya kero kende oboina botanyarete komugacha ira baritanyarete komugacha amatuka marika macheruga gukwananga ase amatuka atatu Yesu arenga soboina ama oboina bogatware mechando oboina bokaroro bokongu ekiagera nigo bwa mugachete oyo bwata chinguru nigo bwa mugachete oyo bwatokobwa goikekero Yesu aboka korwa saba kure amarika macheruga gukwananga oboina bukanyara konyoro gotimoka ekiagere go bwa bwate mechande menene asengincho bwa mugachete omotoria bw'abatoria bibiri gukwananga oboina bukarora obokongo bonene ekiagera bwa mugachete oyo otungite ebinto byonsi nyasaye togokorera nyasaye oyo bwatokobwa ekiagera nonye n'oboina mbwa bwate chinguru cyokomugacha amakweli tabwate chinguru cyokomomera nyasaye akabuwa makweli akabuwa chinguru cyoboina hoikari tuko lya gatatu kaboka agatangasira makweli agatangasira oboina ingaye tobwate chinguru cyokoga cyomonene ninkintagete kogotebya abamwegenire Yesu Kristo na Isaka babatimokire na indonye batimogeta somonene marika macheruga gukwana nga makweli tabwate okobwase bare oboina tibo bwate okobwaguko bagacha nyasaye nanyare gocha gochikyo oboina aseri tukolya koirana nabo igoboina mbonyare ko bareta bonsi barikero kende bwahirete aserieta lya Yesu Kristo amariko macheruga gukwana nga lituko lirya omonene akoirana nachego chikia barya kero kende chimbera chairete barya machairete egere anyare go kobairania asenge ncho yogo chekomorototo monene nagiye kogera ntegete ko batebyiga nonye nabarogia bantegererete onye kwalieto monto kimokene byose pikwaliyete nuchago chikiwa onyare go kereta igo kanya kogame ko kanya komanya ebirimo kwalire onye kwaliyete motwe onye kwaliyete kogorogoso koboko kosekero kinege kuba gosomo gongo nuchago chikiwa onyare korete ebirimo byose kwaliyete ekyagera marika macheruga gukwana nga nyasaye nache go chikia chimbera mona mache chinyare ko bareta bari chiairete nabo igonda imwa barogi bari mwariete yasaye nache kuba chike munyare ko bareta igonga neta keire munyare ko limanyaringa neriga na inde muye ariganie asenge ncho yogo chiko bareta baje kero kende mwariete amarika macheruga gukwananga aba mwegeni ro monene amakweli tabwati chinguru asebare amakweli tabwati uko bwasebare yasaye nanyare ko batoria ko rwase chinguru cyamakweli yasaye nanyare ko basibora yasaye nanyare ko bamaya niga gukwana seringa nariyaye ingere nyasaye takunyara kubatiga abacenu baye asogosareka nyasaye nanyare kubaretero gosesenya nigagukunda ngaba mwegeniro monene nyasaye takunyara kubatiga asogosareka nyasaye takunyara kubatiga semechando tata kubatiga soboremerwa tata kubatiga sekerero tata kubatiga samarwaire nyasaye nanyare kubamaya aserieta ya Yesu nakiyarenge buyayo ntegererete ayo mosauri ayo mungino lyo mugakoya ochicha sengencho yoko mwege no monene ekiagero monene utolirire chira ingereta gototiga soboina ereta kunyara gototiga sogo sareka akero turanyare gochicha sare tonyare koyege naringana lyaye timenye tinga seri tukeria monene mambye yega ninki kero kendo semereti ngayawo bege togo semeria kwao ne kogo semeria kwa so monene ekiagera na so monene oka dogo sareka gotari no asomnya sayoka
n'obulemerwa butali ninkintagete kogotebya nyasaye buna ntumire ase rituko eriga ontumire nyare kogotebya ngekerura nyare komwege na tata ngo cyare gokoretera obuya tata ngo cyare kogosesenia nainda nyare gokwama yaye niga gokwana seringana ryaye ingereta kogotiga agwasaba kure nagiye kolera chetase orasaro asinge nchora sara renko mosanyoye kaika saria igakorera gakoboria nka imwa mobeka barya barenga saria babo Marita na Mariamu basubati bamu abo bakomotebye ngo monene obeira sobo ina matukane na indo otyokire Yesu tachieti koigwa rya bakwana tachieti koigwa tegera igoro yobotyoku akamanyanga oyo no mosani oye na inde bagasenge ncharo mosani onyasaye ama kweli tabwa cyokobwa ubu inambo mwati chinguru cyoko mugacha Biblia gukwana nga Yesu agatene na kanyara ko murangeria Lazaro soka agasoka ubugiriye bitamba biri by'amakweli ninkintagete ko gotebya Lazaro kanyara kuranirwa bomoyo asenge ncha mwegenete Yesu asenge ncha kwete kamwegenete Yesu igo bakure bamwegenete Yesu amakweli tabwa cyoko bwase bare rituko Yesu akoirana na nyare go chike chimbera tinyare ko bareta bonsi abare cheirete aseriye taria Yesu Kristo tatoryo bogetira Lazaro moyare go ikarero eretanya go chenchia nero ryorenke igoro ororero go ikakare na kare nakiyare ngaseri tukeriga onyare ko mwege no yo tarigo chenchia onyare ko chicha yo tarigo sareka onyare ko mwege no monene na tata na chiko gokorera ringana rijya asoboki mabwao timanye tinganki kero kende kegane tigo kwa soboki mabwao kero kende abande amakimabo nigara senchera kitageka cyomo ari cyogo kigo sareka asenge ncho yamarwaire abande byasara byabago biretigo kwa abande meremo yabo nigergereti go kwa yakiri tata igantumira seri tukeriga inyare ko botebye ngabonsi abaranyare ko mosemeryo monene tata nanyare ko baretero obogima ekyageraga gukwa na seringana ryaye ingere nero obogima ere nere nchera ekero turanyare go chichasare tunyare ko mwegena tata nanyare go toretero go semeria na indanyare ko rusyo go sareka ko rwasama gimaito niga gukwa na seringana ryaye ingaje numanye enchere kogenda se obogima nyakero toko bokorera Nyasaye tato tutago totiga tonyare go sirenchera ekyara go kwana ngaba mumanyire tibago sirenchera ere nere nchera ekene na obogima igonga ondebwe sipio mwegenire Yesu Kristo ojo takonyara go sirenchera deba nekeremare deba n'umutinare deba n'umuko onde tayo ogochikomo bwato koboko anyare ko mworo kienchera ekiagera Yesu nere nchera na tata nanyare ko murayi nchera ekogenda so ebitabya yebyo bonene igonga marika bacheru bagukwananga nyere Nyasaye nanyare gutomanye nchera onye koganeti Nyasaye nyare gukora ase nchera yawo onye koganeti nchera ya nyare guchuru mono bonene bwa Nyasaye onye koganeti Nyasaye nyare kogosesenia kogosoka na kogosoa ni nchunyare kumwege no monene ekyara gukwana nga nere Nyasaye ogochigo tumanya igoro yechinchera cheito nero ryogo chigo tumanya nga narari shetani aroberi mamincha yaito bosibwaito nero ryogo chigo tumanya nga nkyaba bisaba aroberi mamincha yaito nero ryogo chigo tumanya bunabantu ababisaba ito bakonya gutogamba no gutosareria marieta Nyasaye ngo cyari gukomanya iriba kagete nk'abagamba bo bisitomanyeti Nyasaye uchicha botuko komonyerera kwetera sumu ikoyo mochanu okumanya ayosi kero kende bagamba kusibaro beri mamicha yao igonga inana ndiyo libese kanete mwanya bantara gambe yabo bisi Nyasaye tari manya ekiagera chinchera cha mwanya bantu oyo chimanyete Nyasaye igonga onye koganeti Nyasaye anyare gukoma nyonsi ayikero kene no nye shetani arobeirie asenchera yao ninchuo nyare ko mwegena ninchuo nyare ko yegena ringana ryaye tata yago to kwanira seri tukeri
amone mambieye nga aye no manye nchera ekogenda asobogima igonga chinchi enchera nero ekogenda asobogima ne chinchera nchiyo chikogenda asogosareka tibwa nchabosani onyare kogenda se chinchera chogosareka chinchera chogosareka ne chinchera chokonywa chinchera chobwenki chinchera chobokayayu chinchera choborogi chinchera chobotomani chinchera kero kende chobonyamesira ekire chinchera chogosareka chinchera chogosasimeme gwekano tari chinchera chikomwanya sawo nene lakini amarika materuga gukwane ngekero turanyare go chichasare ere nanyare go turase nchera yo gosesenya ere nanyare go turase nchera yo mogoko enchera mono buyabwaje amono bonene bwaye karwa senchera yoroche etari komwanya sawo bonene ekiagara marika materuga gukwane nga enchera nero ekororekana somonto nganentiya lakini yo mwaje bwenchera yo na makweli abantu niko banate kwebarira oboronge ase chinchera chiabo ase birenkereri byabo nasama korabo lakini gontegete ko otebina tata ntomire to baisa koba konarete kwebarira oboronge ninchwa so monene amarika machanuga gukwananga ayo monene naje bweka oranyare komanya enchera ekogenda asobokima Nyasaye nere bwe kora nyare gotomanya enchere kogenda asobogima ekiagere enchere kogenda asobogima toye manyeti bosacha tayo mukungu tayo nyemanyete borandi tayo muntu tayo manyete enchera yobogima otatiga bokaba nyemanyire enchera yobogima mbari bamwekenire Yesu Kristo kobo motoria imasama gimabo naboko morandi Yesu buya lakini toye manyenchera nabo komotereri Nyasaye buya lakini toye manyenchera nabo kero kende komokorera Nyasaye so komokorera Nyasaye si nyumba yaye lakini toye manyenchera abaje abaranyare koye manyenchera mbali baranyare komokorera so bwegenwa na inde banyare komotunyana asenye nchoko ryo banene bwaye amarika machenu wa gukwananga asobosyo bwao noleo omogoko monge asobosyo bwa Nyasaye nore omogoko monge omogoko ogosesenya mono buya nigo turanyare ko banyora asobosyo bwa Nyasaye akero turanyare ko genda asobosyo bwa ya tomurigererie tomurangerie Nyasaye nanyare go toretero omogoko Nyasaye nanyare go toretera maya ayekero kendo okorera seri tukeri ayegwasireri gwa mona bamwabo ayekero inukero kendo bugende tamunenero beyo yogo chikorusia baminase chinkenu mocha kobaenia nigo ntagete ko batebyega oyore muranyare kwegena anyare ko baretero gosemeria anyare ko baoboremu anyare ko batinya mariga kurwasa maisaino are michinta kana babora kana batakanwa no monene Nyasaye ogosemeria kwa Nyasaye tikongo gosemeria kwa mwanyabantu Amerika meteruga gukwana nga asobosyo bwao noleo amogoko omonge igonga asobosyo bwa Nyasaye nomogokore onye koganetyo mogoko onye koganetyo morembe onye koganetyo bwanchani onye koganeti kero kende obuya kurwa somonene ayigani gagutoka tali asemwanya abantu korenda somonene ekero turanyare kogenda sari Igagu kwana nga sensemo yao yokoryo mboro obwansu obuyago ikakare na kare nga soko bako kukoryo kwa Nyasaye mboro obwansu bwakare na kare Nyasaye obwekiro obwansu obekiro obuya amonogo sesenia asoko bako kwa yego koryo igonga banje baranyera libaga yoko basoko bako kukoryo kwa Nyasaye mbanyare kumira namo no buyabwaye mbanyare kumira namo no gosesenya kwaye mbanyare kumira namo no bwanchari bwa Nyasaye baliya baranyore libaga yoko basoko boko woko yokwa Nyasaye ekyagera nkoboko nkoro gwoko be no koboko nkoro gwoko lyo igongo buya amogoko amono bosera digobora soko boko woko lyo kwa Nyasaye ito kurende ayala soko bogo gwoko be kwa Nyasaye ito kero namba ya kero kende bajya bataringe gukora yaboronge bajya bari gutara sugo sarika
mbaba sokoboko gwokobere lakini nyasaye nanyare kubabeka asokoboko gwokolyo bari barenge komokorera sobwegenwa na kiarenge buya ayekero keno ntegererete aserituke onyare kumurangeria nyasaye sobugima bwawo nyasaye nagaretie anyare gukobeka sobuya bwaye akobeka sokoboko kwaye gwokolyo ekiagera sokoboko kwaye no gosenikore asokoboko kwaye no ebinto byonsubire timanye tinga ninkyokorigya na ine nkyotagete nyasaye nyare kogokorera tata igantumire nyare kogotebiega asokoboko kwaye gwokolyo no ebinto byonsubire asobosyo bwaye nobuya amo no morembore amo no bonke bwa nyasaye bore bwobuya inchu asare tunyare komokorera na tata nanyare gotosesenia tiga tosabe kongo ikomo elio bweringaneriga tato yoromuya na kobakire na ina koyo bonene bia mona senge incho tato monene bwa tonyoriri bageriga na ine tuanyare ko risangaringa ryao nibo nasabire ngatiga bonsi abanyare ko igwaringaneriga tato nyare ko basesenia timanye tinga narari babere bagoetera bande bagende goetera emechande menge bande bagende goetera marwaire oboremberwa okoramwa ogochaywa amonogo sekererwa tato monene nasabire ngo monene onyare ko barusia ase chimbere chichamakweri chimbera chimechando amonogo sareka tato nyare ko bagosemeria korengana buna bwanchete nasabire yo musauria omwana uri omugakori no munginoria tato monene ko bagochakarituko tirabachaka munogo seni kwao tukobuya bwabo nyare ko basebare aserietaria Yesu tuasabire na kweyena amina marietane Pastor Steven Mweresa namba yane yesimi 07 29 69 66 75 07 29 69 66 75 tigo mone na nyare ko basesenya mono na inda nyare ko bamaya nigo nkurandia mone kanisa ya Ambassadors for Christ Church aiganya koe okogenda enchera ya Iranda chimita 500 chioka kurwa separa yeram onye komenye tange ni nchuo to nyare go sangamo tigo mone nyare ko gosenya amina. Ndizi TV obwansu bwomogusi Ndizi umurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugo gwakira mbia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gokuburia kujyakire kura asichi awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikiri bwibere nemero ngebere naibere rike SMS erieta kuza na kuyitoma gucia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa Kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo togendrete kogendebirengo byegoromono Soa asumutandao insemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabalia baito vimerubio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isano nemo ibire isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bwomogusi
Buya mano mwanju muri andonsi asoberete nande ne mambiengi yali tukuneri ichuma to kwali na sumuro beru Ensakia nene kali tukirimanya kanitena Free Friday yani gotokwira bageri abana ko kwali na sumuro beru Ensakia kratwa jagateri tukira Jumatatu paka to ikeli tukolero lia ichuma na ndoje to achinjir setting yake keroko ribiro gebiga ko manyana litukuneri Friday nande ni golire lia Free Friday kratu kwali ni asinjira yabeno nyara ko bamuna into ko ruboniga ko ikachinse to chiabona mambina mange to kwali ne lia kere ichuma Otambe na pototwara magaseti ndo yabwate ndo yamurekere torore narari airoborito ekiagera namangana namanga korkante kuritikirigoro go ikaboni ga magaseti na sogete boigo ntokwire wikase mesa mangana maya ya morobiru Ensakia nitumanya nande narari yakorkanite kuritikirigoro go ikamambi yaboni no kubori goito no gende ko bamona intwe tutwara magani ase studio litukuri chuma karto ko twari ri munyangongo go somoteri uri otereta matera twamanga kya chagete kya kore mirimo yae nande nkayarengete ojase matuko alibosi gutwiriri bageri abana gukwarigania nyarwo ko bamona intwe tosuka guru ase TV ya kya rusiko tuka usiko suka igole terwa manga kingo kana watebune karura takosoka guru ase etigosoro takosoka guru nyomba to dimi TV na batoko guru TV yao ingongo dena kwenda sensemiri mitandao Facebook watonyora Ndizi TV News boiga sensemiri ya Facebook na boko tobwati live wanyora na Ndizi TV News abuno togotoka inde kwarigiri mirobiri ita senjira ya bene senjira yobo ikiranyurana na boko tutumire kerengeri kya wetira sinambe yara sinia yugora abo totenga kwa bogire nande ngakirobere diri tukulia oli ichuma kato yade kwariga nande weekend mede batamba bantu bagatana ichuma ni godiri yenge nanya kumayaro sini godiri yenge kulende ni gori kwariga ni weekend nentu kwando to kore ichuma ya oli yenge kabisa ndi twari birukunyo ndi twara mechande de yonsi ntorocho bokendo mbarora lakini Ensakia ngotongire bono ngotongire kabisa ene yakonyore vitamin D biringo kanata ya botambe kurwa somoro beru Ensakia twasoire ma oyore maga ye kamera okwena kuna chibiche cha kujira se jira ya bene se kiria kabisa ni diugiri ya wikira se jira ya bene no yo mobie ko kuna John Kibati oyo kwena kuna amali ya wikira se jira ya bene Nigeriane Brighton Makori Biake gimana incho mwacho muligiriria Eliane Nsara Nyarangi Ontita ekerona ende tumirani litukonelia Friday uno yomitata vire Free Friday hasta kora mangana tuibwato gete kidogo asenge ncho twanyarira ko bato gukora mange kuri wiki ya chagete litukolia Jumatatu ende ne litukolia Friday ose litukolia Juma elirumanyekanete ko bali tukolie enge ntokumanyaranga na kireli enge kolende nigokonyole mirimo bono ya guswana nire okonyarona nabantu abange Friday igagotebanga gandara timoka ke burakia ke manyego soka kolende naende mbaro bali barabo bakubukira mambichuni bagendera nimirimo yabo asengenjolende chiwika chinsa 10 bali bakogende kanisa yesabato okonyoranga bachakire kwebanga kwerobelia elio kwaregania esabato enchenu naintukurugiga se studio ekaroro cheto chenjeti gavno yomintatie kubatebya igomanyanga numurobelio of Free Friday asito chitwatwara umunyangero omusanibwe wiki oyogo cha ekero charagira ngense mone nusu yabona mambya egere twasanga mange esabali yaye yo mwana muziki ose sabali yaye hoteli egere twamanyanga narali yaye abana muziki na baraba gwetera asamagimabo ayonsi no ara sumurobelio kulende ngaikwa bokire korwa chinse chiga chabona mambya na ndenka yoligiriti murobeli korwa ekero to gendera to kwaligania senchera yabene kigima tolikere wetera se enchera yesimi eyure STV ya ogabwe namba yesimu no eregabo enambe yobo igona boko yetoma guchia sensema ya WhatsApp asibali mubwata chi smartphone egera tunyale gosomanga nkayi otoligiriti korugaiga mashabiki itonsi korwa team diaspora mashabiki itos team following bali batalikolika kolinde no bali butamba somoro buli Ensakia twabanyure chinga kechiga cyabono mambya naboigo team diaspora chamaneto Kennedy Simba bwakire bya nimaite no gendete ko wakilisha na ndegenderera ande timweba ko akira TV yaito ekura TV yaito ya Ndizi TV nero ngati yechi TV osebitaseni byanyariko babigo chorwa binyariko babigwa akirwa ekura kero manchu muligererio tagete TV yaito egendere gutigara na mbe mabuna egendere tako baiga nigo gotwakire ekura yao okarokolikerie takuza otomego chase namba emo isano nemo enoti emo ewono manchu muligereria abagotoma gochiabo egere oboli wa mabolio ekero gwekereri bolio kuboli wanga your favorite TV free to air TV station wakere Ndizi TV egero to eli bagalia bene togendera ko begita senigie kura
ime ya Gusii nonya nisiko ya Gusii ogwake kuranko genderete gwika chitariki 53 umutinyo gocha igobono tebe yo mino motebanie egere munyare ko bamugotusukia asenchera ya mogoseyinde igo tobaraganire kigima tigabono turaenda turigererie nga mbarai bari asomorobire bono mambia tutaraso asentunde ya magazeti mbia mono manjumari akaro gwatumire ujumbe ya gwatateine nandi na twacha komurbe naye gwachakire amo 90 Petris Kiondi kaigesale agotena tetumo balenda no alime yumurubiri bwensakia obokire amo 90 Keli Estate kurwa lipapasi nyaboterere amo lioka goika engoli tenya sabaseni na ande litko lichuma ligia roda kemi kurujinsa majetia kyamitenyes die charge egotoka se wodi ya gesime bungene ya kitutuma saba awote bano nonde imemba moja na abana bane Shanti pamoja na Felix emambyengia mwenzi abana Ndizi TV na abana abantu bakyamitengi kubasabira litko ligia sakari sakmagara awote ananu alime yumuroberio atiune tukuruchinsa majiri chapusia Uganda elikibaswedi momigi awatana kuruchinsa majiri cha Kisumu noonde amo nainwe komo mpaka omwelio mongnyeba noonde amo nainwe oyakurukuna elikibaswedi momigi kuruchinsa majiri cha Kisumu deno bichage example yagote kurwa kuruhuthiru Nairobi noonde ime mpaka omwelio amaiga goje ase family yo mwalimu Enoch bichage bagotoka Sengera Kongo yuna bade no bale imhiyo murobeli wensa ke Petris Kiondi nera otano ale ime toaba Kevin no ale imhiyo murobeli obwensa ke otano bokire na ande nigaturiri na ande gakonyora liogeli nechibicha senjera erendonge na bali baguturikira gwetera senjera ya WhatsApp amini enjera ya Facebook Ndizi TV News Charles Luanga Ogato mwalimu Charles Luanga korwa Kinguso agoteba salamu sana niko ndani ya show with Rafael Misuko na Eriko Sora asante sana yobesho beshae agoteba following you live kuruchinsa machanya ngoso ndo chinga bwakire bya kigima asante sana Hezbon Nyamete yogendrate kuligererio morobelio bwensa kia wetera asensemo ya Facebook tabateba ngambia mono sana ainde gendera kuna gutubwati asante sana nsemo yende ya WhatsApp Divina Morali shabikireito kigimali konkoro chinsema cha South Mugrango Nyamarambe agoteba naonde nkaranstero mwane emburanige gendrate gotonya tonyo bukendu nigo bolisiku yo mwancho muligererie bisyo byemburambi achagete kona kororekana butuko goike mambia ya bono igona endekero gosoka be kachibuti chao neli kabutirigie igo osesweta yelibirera asante sana Evelyn Bikora kurachinse mocha Mountain View imeyo mocho Nairobi agoteba nimba bwatete byo gwetera senchera ye mitandao YouTube naonde ime kabisa asante sana Geoffrey Onyancha no morgyo ye Lydia Mora kurwa tabaka ayona mashabikoro South Mugrango Samson Oroswa nero likirega iga gwetera WhatsApp agoteba naonde ime amo no morgyo ne Rose Nyaboga abana bana Eunice amo na Steven asante sana Eric Baraza ndoche osoire ime nera goteba bwakire bya nomba bwatete loud and clear asante sana biamano omongina kurachinsemo chanya bigena akoro kwa Lucia Nyansia boka agotebanga Ndizi TV tinanya kuruororo ande ntararora Brighton na Sara somorobulyo bwensa kya igokora nko igunganigo ndualete omongina Lucia mbiamana sana kwa abantu ba South Mugrango abantu kurwa bogetutu chinsemo cha manga isecha no bali me mwensi pitu abakwanire koruchinse mecho oibi irabacho tuned in from Molo Nakuru County wakire bya mbiyambarocha asante sana igontuli ntutweka amashabiki tundo chinga tuko pamoja na ndeto waka ngambia mono kigima mbia mono mwanjubo de kerendete gutume kerengeri kyao naro kurukuna oibi rabacho tuned from Molo Nakuru County kwa mosoma bambari bandete gutuma SMS yabo gwetera sensemeli yo mtandao nene sensemeli ya Facebook na hegenda gutume kerengeri kyao gwetera sinambira siskini yao usasijisema chirichi platform cheto chimtandao Facebook tonyara Ndizi TV News boga sensema ya YouTube na boga tonyara Ndizi TV News ogoto tweet @Ndizi TV News ende twanyara kerengere kya senjira endo ngapsa no mbali barase team barase enseli since diaspora masabkito onse to kubakira na mbemara singo njogo tora Ndizi TV ne robwansu musi ande gendra kuri limero belio yaito ase litko lyala rakruto tara enda sama gasetu gustora enda so boncho lya kego sara etabinere abantu ne gudba kwana iguru na bana siasa bakar kusia kachipara karba kore campaign yabo kwanyoro monto kwenda
keroka lakini kwanyora ni pare siekire monto base cham monto pegete cham ino mwana siasa egente kingweta ande bakaro complain sana abantu barate birenga mutawanja morarage kwana keigo akanyora abantu nigo bari tishuguri cyabo muntu atagite kwerigeria eroberetie bekirete chinsanga mnyoke ensemo yanyakia mukamana ndingirane mapema njabo kwa mirimo yane kulinde kwanyoranga kero kende omwana siasa ngwetarenge ama omanya gosieke para abantu baberanjira abantu banyarire kuba bago complain ase kegetambe gosebwa ngoiga ekaro togende tokororita biyu nerororo ejam muchire ya omwana siasa gotena obekano ne chiro beke champara abantu basumbuka omwanje muriri bon etabiye ye abantu twarore bagobona turakwande tabiye ikune ndo toye kwande uja sama tukari bostumanyena igeta kero ko biti bata kero ko bakora siasa cyabora kineno te para naro no bakonyora abantu ase chiro ndo iturigere toraringane ngakiriko chunguzwa takorigere kyara na tumanya na nene mosimo siasa kyara matukati kare tene mie yamo na tano na tato to swasa bojore wonne bumwa ko yiga to enda sense medium yo mutimo como que ende to kwirana to kwiro ikasama gaseti torena lero bolito lituko liarero Yabu television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elyo wikere abaligeriya kuruchi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elyo togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira senyumba ya Brighton apartment ejire busyo wechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusuko bimba kwa maboko namagoro fibroids diabetes gusuko burwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo burito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochigo kurigere choka nduto koereza bunurwarete wata tebina yigabu na boti bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gento getene gintu getengo korekana kiri ekaro twanyorre twakorre tokonyoro murwiro oyo atakire gokora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage Naboku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo naboku batalira ase nsemo ya kisi jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene umurigiriria bwa television ya Ndizi TV nigo togo gwakira mbia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gokuburia kujiakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikirwibere nemero ngebere na ibere rike SMS erieta kuza na kuyitoma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV une television mwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo togendrete kogendebirengo byigoromono
Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo babwate ci computer cikoburukanye kirange nigwikira kiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares icyo kire kibakuriye cyiti cyo kisink n'ibindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeka imifereji y'amazi buna pipe na boygo ni tab mbabwate keyboard buna kiriya cha chipsam na boygo MDF boygo mbabwate tiles kiriya chikwarwanse ase nyumba na kiriya cha granite marbles batarire asiduka yabo yira sinyumba ya old sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Soa asumutandao insemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabaria baito vimerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Ndizi TV obwansu vomugusi. Bewana manjumuri karanda takubati moroweru Ensakia bona mamira nejinga jitu kwiro ikasama kaseti toko tebina rali airo volta siri tukira karompate kaseti ya The Standard na nchini gompate gazeti ya The Daily Nation ase kaseti ya The Standard lingana limwamuri iroro ngakibono obumubwasi miuro moja rwanyariro kubeki miroberu ngakibaho choro mokonyi boyego chikomokonya raira asokoligi kero kyo president ase omwako yugakolengana no muri gaseti niga ligetebuna ngakiri tukuri gorobanyarite ose kamati elie kurigireria mangana ya simiura umoja ikoragwa ano muraibu ense Uhuru Kenyatta amo no muraibu kiama gyodemrera morodinga batwalete gikarege tangani kabisa abwasiba kwanete gosiba chorete chikamati gose byombe biri agati byombe biri bigo chikurigireria ngaki omo running mate gose mokonyi ebwe kyombe kyo ase gojo deputies gozo kumokonya rera morodinga naki agojo chorwa ekarto endete kwerga no chasobo choryo bonne bumwa koyo muri kibuga seti na aramore kidete senaro aya tubulito kurere rwase gaseti ya The Standard asibono aligete na Simio roadmap for Raira's debut ngakia Simio ya bekiri miroberio na kigo chikomachoro mokonyi uraira ekatu kwere no chesobo choryo bonne bichane akirabu ngaki banyarite karbargo kwanda balikiba mangana abara imbarabu abange keroba kurawa no muraibu ense Uhuru Kenyatta Raira Morodinga no ale Junet Mohamed no aro yosomete statement osoroboti urwanya banyarite ba kwanda litkurigoro no turuja barai baliba oka Kenya baliba so mabwasi miura moja bakora wana Kalonzo Musyoka Gideon Moyu murayu kanuno wale matakaruano wale Charity Ngiruno wale katia baraya bange barase bicheyo muri kibuga seti ya The Standard anyaretega kobeka karobono obomo bwa asimiura moja kwa jakiri kobeke miroberio wetera ase kamati eli achorwa eli umurayu bwense Uhuru Kenyatta ari omunyakergo bwe kiombekyo gose bwe kamati iyo ekwena kibuna na kiasimio egosuka gochibosio inaro aire ase pechintangani naero airo bolito kurende ase ensemabu neire musem Davadi nanyarika kwanera nitukurigoro ekarobalenga se county ya Vihiga obono bomboli bwa Kenya kwanza na borobo musari Mudavadi nanyarika kwana naki babe kire miroberio koena kibuna karbawo gosoya serikali ngakibawo kubagana ebirugo gose ngakibawo kubagana serikali iyo ekrate dabuna erena musali ere na Moses gutangura bwe kiama kya Fort Kenya nikobawo konyora 30% ye serikali ekarobara jigoro ya serikali ya Kenya kwanza mugano inoro turajikonyorira sebeji ya gatano gataka ya The Standard boygo asikasidi ya The Standard nemore kiretina kibono muraibu kiama kya ODM Raila Morodinga anyarire go chaka ekeminano kyaye iyo go proc gose yogo tanga ikina kirike mubwatraneti ya sekoti ekaro ekotiri gitiko chikomotanga kinagia so yatubuna anyarika gotangwa tachikurwa ndubu obo ekero kibura yobane kolenga no gwetiania kuri anyarika gwetiania
tiani umwaka wa 2015 na isoto ria sensemo ya Nairobi kubono Raila nigecokinda kuburia koti enyareke gutugutira ari kinekyo kimubwatereretie esa nyarete kagwetiania ase county ya Nairobi karobo chori twakuruta bajori umwaka wa 2015 na ibere boigo songo nere nakwanete na Raila nyareka gutwara obororo asense meri ya Mombasa nyoro bune kiama kya Wiper nigo kerengete nigo kya machora Karonso nigo kya machora songo gojukurwanire kero kyo bugabana ase county ya Mombasa nero mwana ino rikire na kuna tuchikonyora ase beje gatano kabere gasedi ne ya The Standard. Mwanchi murigelia amna nago tebe mbate gazeti ya The Daily Nation na page ya motu engane nene eirobulito ne ligoro yogo chole running mate ya yomaraiwe kiama kia ODM Raila Odinga kulendengane mwamunige elikirenga cat and mouse yani kebusi ne chimbeba karo korole kebusi ne chimbeba oino mochia sogete kulende omurikibe gazeti na ruete amalieta ne chibicha chia bali possible running mates gosibali bakagere gochia oyo mo banyariko bakagochorwa egera chikobo mokonyo ye Raila Odinga umotangani ase amalieta yo ne chibichecho no muraiwe kiama kia naki Kenya umusubati madakarua abwati weno muraiwe kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka abwati weno yokabero mobongo gatanga Peter Kenneth amo naboigomo omugabana we county ya Nakuru Lee Kinyanjui amo no mwaziri bwobolemi Peter Munya abona abantu batano bono obomubwazimio lomoja boroche ngabo nabo bakageire gosoyo mo bogoika anyareko bakagochorwa koba running mate ya Raila Odinga kurende boigontu aroche nonye no mugabana we county ya Machakos Alfred Mutua nere kaganetie gochorwa koba omokonyo ye Raila Odinga wanenganeye nigegendrete koleta mabirira namangana yobwegenwa asobo mabwazimio lomoja bogendrete kuwa gosegotrimboka mangana yobwegenwa eye magega ya obomubwazimio lomoja kuralia litkuligoro unanigo barachi gutumika engencho montamanyekanete gose popularity eliogo chora running mate yaye egere barore guseliberere lindi nyareko bali gokiana asengencho bomobwo nigo bwarore kanire nga kiromonto bono nibaganitie na komerere amate ekeroge kyo bokonyi bumurai bwense inyoranga nigo batikalitia matuka makesana Raila Odinga amona William Ruto banyareko babakwena na malieta y'abakonyi babo amatukatigalite na makekegima ekarotorocenga omotuni gogendrete kubati babirabo anene mona sobo mobwazimio lomoja igo nabo kwenyorera egazeti ya The Daily Nation wesomera se page ya 5 na limo ororenga mirubuliki obo mobwazimio lomoja babekire barorenga mpachigo chora running mate asobo ororo nobotoereru na gukora mabirira gisiasa gendrete gutira asobo mobu bwa gisiasa igenyorere wenyorere egazeti yo ya The Daily Nation page ne ya 5 na limo ekero mwanju bongo kwira se gaseti ya The Standard nango bono ntubore mengo ikyase page ya 3 kurendara ikyase page ya 3 mbara bagotano balime yumuru Ensakia koruguna Daktari Dominic Onkendi koruta ba Commission Hospital hagote pamoja mbako mbia mwana Daktari Dominic Onkendi korujisema chata ba Commission Hospital hagote ano tora monere go ikomere karat nyara nero odena Karazi ntabo na irini oye no bale no toleime na aligete no baleime ya Ndizi TV korwa chinzemo cyanya cheki Ndizi TV yoka mbaka omwelio yunkarazi ntabo na irini oye bagote ano baleime yumuru Ensakia korujinzemo chiri cyanya cheki semeni ya basi no bagote abaleime yumuru Ensakia yoka mbaka omwelio mbya mwana mwanju muri gendra gotoma gosange kerengere kyao gotoma ngayotorire koru chinzemo kyotorire koru wedera senambira siskini yayo rakwende togesome gikire ase studio karongo gwire wikase gaseti ya The Standard page ya 3 nigobono ekwerokia ngobono muri gaseti ali gete igoro yumuswati osomoni yanjuki olio nyara kago toka ga kwete asense meli ya 10 malizi mutei nigobono korengana no roboto gwetukurunya gitani gokero kibuna muswati oyo niga agetwe niga bete strangled yani niga agetwe kuno korengana roboti rwanyarero kubwato kwa korwasinya gitali eli ya moi teaching and referral stro korengana no mwabsomo neno pathologist oli okurire rendenga kyo montanya takago sirio mabwae yoni go roboto kirubuna nigo kora niga agetwe boigo nigo nande onego bandete gukora obulingo libaro nande nabeketwe nsum igo bono nigo muswati oyi korekana nigo agetwe asebona ndo botuki
TV bogendete kwenekia osingina keidete omusubati ya kasiro mabwae kare amate yae yanyalteke gosoka ritkurigo na otena ya barumba manyeti gosenaro narengo musani bu mu Ethiopia gosomo ni anjikune kurwa sensamiri ya Ethiopia kuneni gobono babode serikali gwitire ebyombe ao gokoro butuki na kwena kibuna oyo korete ringaneri nkobwatu ale na kwereru getambukero egetindi korangani familia ya eroni gate abuna ni gobo maito mwana obo oyo nyagosira ni gabwate omusani oni galinga sense ya Katari goso korense ya Katari oyo Ethiopia mpamo maeti asebono babode buna serikali ekore obutuki boisaine na kwena kibona inkikeirite omusubati oyo monianjoki onseito ya Kenya boigor nande ombwense ya baharin inki yagerete agasiro mabwa igorate gosoma mugano oyo nabokonyora se peji ya gatatu egasedi ne ya The Standard. Karoto gwenda gwike epeji ya kabere gazeti ne ya The Daily Nation mwancho murigereria ne libuna abali mugose chituta korwa sense ito ya Kenya nigo bono banye benyoreire libaga asogocha goshiriki gosasogocha kwebwaterania amone kenechi award cha Commonwealth Education echichi go chakoraliwa ewiki egocha ati ya bali mwabo banyariko bagochorwa ose nominated as ekyobeke ya Commonwealth ngati y'abalimu batatu kurwa senseto ya Kenya abwase omutangani ale omusubati Leonida Chepkoril Soy kurwase eskuru ya Moi Forces Academy Mombasa naboigo omwalimu Peter Tabichi kurwase eskuru ya Keriko Mixed Day Secondary School naboigo Amos Nyameino ko oteneleta mangana ICT ase eskuru ya Kasigau Girls High School yo na malita ya balimu batatu kurwa senseto ya Kenya banyaliko bagochorwa gose ko nominatiwa elio bache ko ba asomorobelio o Commonwealth Education Awards onyore ansemo ya balimu mbagendete gukora bya kigima banyino murayibwense krenge sensemo ya Mombasa kerekeranete omusangirikano bwa balimu abanene bechi skuru niganya tkobaga kubatambua balimu abaiga batatu nandaka goka kigima ngense ya Kenya nonyitoko na gwetera emechando au ensemo yechisemi nigegendete gukora bya akakwana malieta ya iga ya batatu abago chikonyora chi award asensemeli ya Commonwealth Education Awards bago mwalimu Peter Tabichi oinyore anga omwakoyo moigo etire nigo anyatkobaga kwibwira ekewa gechimilioni emyemo ekeranya tko bakago choro ko mwalimu omuyakigima asense yaito ya Kenya abokanyorere gazeti ya The Daily Nation wesomere omugano yubwa balimu batatu abakorachi historia chiabo nande na kibagendete gukora bya asechi skuru echibakorwa okonogo segeta nande ne challenge ocha balimu bande ase enseito ya Kenya na barobukube ko mukikeyuma egeretora marieta akinire na gwikanonya na balimu 10 bagochorwa gocha ko represent Kenya asichi award isiko yense yaito ya Kenya. Nagarto kwanda sepeji ya kanika sidi ya testano nero ni mwelekirite igoro ya mangana ya masomo asibono abalimu abanene beji skuru jiji sekondari banyande bakuburi ya serikali wetera sikiyombekiryo kulika abalimu ya Teacher Service Commission kubalikira abalimu gosikuba mentera ji debut usaba konyi baba si skuru kolengana barabo nigo bagote abuna ega asigera si skuru anene asaba na barabange nigere nyinge oigo abalimu batakiroro anene abakonyi babo kolengana kolengana mo Germany wikiyombeki kia abalimu ya Kenya Secondary School Association jemo kerobo indimuli kai ni bwana yaraka gote abuna abalimu ni aba anena abalimu abanene ni gobabate gasi nyinge asiji skuru asibata getebona abakonyi bane nabona gorengana ni gote ana baise kwewu ki debutinye osaba konyi baba bane skuru na beko gendra ase enjera ere endonge transition asiji skuni yerabe ase enjera ere endonge korenganere ni gote abuna abalimu abanene ni goba kora gasi nyinge na ande yeirera na none kere magosa abera ase skuru ni goba komachugwa na atebete bune kero skuru cha ire nigaba abantu bakumajuka kende gyonsige ko banone kare skuru fees ya mendrwe abayibo nigo bakwe murunganira umwarimu munene eyirire buna nando balimu abanene ko ikabare basiri kigasi cyabo ikero bamachiwe muno buna na uba egento bya kora kantazi skuru na uba irire tegente kora ko ndebono indimuri nibona abanya bakubore serikali ko bamentera abalimu asichi skuru anene karawote abuna 100% transition osabana bali bakuru asichi skuru cyoboroso go jiskuru je secondary kare serikali atete na
manata yokurura nigo yerere na workload gose gasi nyingi nigo yabera ase secondary ase bandu basemerete buna serikali echiko baigwa kubakorera gose kubaikaraniria okukani uko baborire baigomba atete buna abalimi batakire bamentu eng'eri yabo eri bakorera emirimo koreng'ani go bakore gasi enkong'wa ase chisukuru nigo haya kwaneta aya kero baenderete n'omokutano obo ase kaunti eri ya Mombasa omokutano gose omusangano bwa abalimu abanene b'echisukuru chisekondari ase kaunti eri ya Mombasa boigo ase beche yeyo nimurikirete na kibono omuteneneri bo Kenya Institute of Curriculum Development Charles Ongondo anyareka atabuna omurobiri o CBC ni goji goikera na secondary gojakera omwaka ogocha sate bruna competence based curriculum ni goji gochaka bene akero omwaka onde gochakera omwaka onde korengane ni atabuna acha teyo omwana ko base skuru yoboroso nande gatakire bintu mbirara somi ukara se secondary yegorguna junior secondary school era atabuna serikali ge mirobiri na kwena kibona curriculum ngoikiranire ase secondary ase njira ere endongi boigo ase bichi yiye karundi gukora kurwa ase bichi yakane nigemurekerete na kibono umuga oyo kurigero kyubuga na ase county ya Kisii oyo romo bungo Dagoretti North Simbara tianyarete gakwewe ticket ya ebene yekiamagio DM bona saja kire kwirigeri chikura ase county iyo ya Kisii kundo murigwe ase nari getenga kia bande ba utetie akeigo ko tanyore ticket ikurende baga banyorete ticket yubuna oyo uteti kabisa nabaro ko batanya ore ticket yeyo no yokoriye kerogo kia bubasi nande bogo yore omuamsie masige east Davinson Onuso oyipo no ogokoriye kerogo kia bubasi obochumbe bwa bubasi nigo yani outeti yake gore na ticket nyerona korengana muri gwasedina ligete Onuso na rorekanete ekora abano muraibu kia magia UDA oyore makonyi muraibu ense Dr. William Ruto na arabeteka ko campaign eri ekikama chikwirana ODM njabwa tubo bwake kurende nigo bamwete ticket gotakwa somera bumanyana kati ya bali batu ticket ya ODM asorongo rwa gusigo se county ya Kisii na bakonya n'umwana ya CBG ya kane gasidi ni ya standard mwancho marigera karotoga ndrate bosine gazeti ya The Daily Nation kuna ukumanya senchira yobwenge karototigarita samangana yechisemi nigo bono ikiombekeri yokolika abalimu TSC Teacher Service Commission ya tabire buna nkirigo cha gukinya ebirogo ocha abalimu bali babwate ebi ose high qualification bali babwate bakorete bya bose basomete wetanie kerengo bali bande niko babwate masters na bande mpaka PhD degrees wetera igone kyombeki yatebirenga ekero bara chigukinya bali mubunabo se chichop groups gose ko bakinya se ebirogo nigera chikwirere kyombekeri kiyo kwena na gose giyo korenga emisara Salaries and Remuneration Commission gechigotwara okore marasi ngencho igo eyune budget na ndeganire kubekwa nsemo asabalimu bangabunabo korende abalimu abanene gose principals abo bagenderete no mosangirika nobo asensemo ya Mombasa niko batebirenga abalimu abange niko babwata masoma maya kigima andi niko babwata chidigiri chinyinge korende niko babeire stagnant gose niko bagendete kunanta ase amo job groups ase miake menge gentoke kuirira abalimu bande gukwa omoyo niko batebire niko babwate chi qualifications chingi yake masomo andi niko bagwenete gukinigwe birogo una bantu bande bonsi kendi buna banyagitari bakoba promoted guchase ebirogo binde korende ekyombe kyo kolika balimu yakanire na gotebanga eyo nande no musiga se serikali asengencho budget teyo asengenche karo kinyo montekerogo oikano musaro ye onyariko bago komenta egento bone kyombe kigatebiro wikagi karanse kirigiririe gekore gosege chamo amane kyombe kirigio korenge misara bakwane ne serikali nene barorenga mbanyole chibesa bamanye gwanza go promote ya abalimu korende engane nene bakwanire teritukuligoro abalimu abo banene imeye county ya Mombasa nelinga abalimu mbasomete korende nigo bagendete kunanta ase asamo kurubanyora imirimo amangana yo nabako yasoma se page yamali kabisa ase gazeti ya The Daily Nation page ya magega kigima egerebwe somero rorenga na kia balimu bakalikolera bagaragenda tugutigara ase amo
Kero tukwenda kuchibosio base tuikase page ya katanomo nerobone murikirete lingana limwamu lili gaseti ya The Standard yabwate iguru yo mubwasi mioro moja na kibono babekire meroberi anene ngakaba chikomochoro mokonyi bwobo mobu yugo chikomokonya umurai bwikya magudi mrera murudinga bone paneli gose rombe y'abantu bari bachore tu ekurukuna advisory panel yigo chikurira ngore ase bari barengete kuchikuriye bari barengete kochorwa kobo running mate kobo mokonyi uraira ingu ole buya ubwate chikoti chiriara bo mokonyi bumurai bwense ibona korengana no muri bwese mbachorete abanda bukurende ekyombegeri gose bari bakomoko boko karonso musio kanigo kororekana nande bagosereri kuna karonsa betaigwa kobo mokonyi uraira na baraji gosuka isikyo na baraji gosuka ke korwa somo bwasimio raumoche gumuri bwese na rigete amangana manka ase pechi yuta go yasomera nabo okoye nabo naboko nyore bechi ya namangana nara majiti ko soka buna boygo uyuro mugabana bwe county ya Mombasa Sanjo nere na rengete ko chikochoro ko running mate ya Raila go senere na bwatega ngeyo na Peter Munya uyuro mugwasiri bwa mangana ye chinde mangana ya agrigaja musamangana yobole mi asense korende korengana na president yo campaign secretary Raila Morodinga Dennis Osarigo niganya deka ukana amangana yona gotabune chine chiporo propaganda abantu babwate tiga baganye naki ekyombe kyo gose aba committee ya choretwe nakigo chikurigereria ngokoba omokonyi bumurai bwense uraira igobono ntokanye turigereria bo igase bechi ine murikerete naki uru anyarde kago ikira nase ikare kigoro umurai bwense uru Kenyatta kago ikira nase ikare kigoro ekaranyarde kago chair gose kago kakora ige ikare kigitangana kabisa kyo mo bwasimyo raumoche karwarengete buna nigobono babegete meroberi ya bene kwena kibuna uru konyoraro omuntu okoireri bagari ya eria gatano ekera oragati eganga ya ena nego muire kugose nigo sokire ko mo okoboko umuraibu kyama gyodi amrera Morodinga gotakwe somera amangana yoranga kyumukutano yo gosomusangano yogendere terit kurigoro gose karekyo nigore asebeja gatano mo gaseti ne ya The Standard. Mwancho maligereria ayonsi pini gagendete kugochera sentunde ntangani ya magazeti yetikulia lero litikulia Friday karoto gandete kumanya senchera yo bwengetu kolendege ntogokora onyariko bakugoisaneka nigo kwenyorere gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Standard egero nyariko somera na kwena kya ya togendete kogote bikurugega ase studio ena taganko inyoritu nga TV ya obwanchete ya Ndizi TV ne chorire nyariko bakigwa kirwe kura bunigitase kya obwanchete na Mbeya mo ime na isiko yorogongorwa gusi kyombekeri kyo barani bwa mangana gose Communication Authority of Kenya nigo bono kyaro rengambya ebitaseni byo barani bwa mangana Kenya ngima binyareko ba bigwakirwa ekura gataseni kirikia obwanchete egarekegendere kutangana andonsi ase keberete Ndizi TV no tolegaiga ase omuchomana no bosongo ande nigo tubanetie otwakire kure yawo buno mwancho muligereria lishabikireito bali magenderete ko ba amo na intwe toma elieta kuza egere onyare ko bakugutuma elietelio gochase namba eyemo isano nemo enoti eyemo egere onyare ko bagukwiraneria maboli amaorora legalia ko kubuligwa ase category ya free to air favorite free to air TV station olike Ndizi TV rende igo gwatutanganirie buno gendete gututangania butambe ntugutangana onye tugwaka ekura yao echina chichinga kito kuganetie buno mwancho omuligereria onyare ko bagugutubeka libagali tangani kigima chi station nechi nyinge kolende ntubwate eki gose ntubwate esababu ekogera togendere gutangana sengencho nigo togenda tugukumanya usito kumanya butambe gwitira semero buli yaito nakogosomia nagokogokia igo mwancho muligereria eyonero sababu tumanyete ngano gendere gutubika mutwe elietankuza ochiase nambe ya moisano ne moinoti eyemo ko wake kurangu kulikira bali message bagotebinga mbiya mono asugwaka ekura yao tigatora minyoka asense moyende ya studio tonyora matangaso abiratatu egere nende toirane togendera kumanyanga nareria ya airobolitasa magazeti yelitukolia lero.
Womogusi. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkiya nabwigo chinkeno nukukigima nabwigo tonyora asorogonko bw'ogusi neji kaunti chito etanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekiyo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu womogusi. Chigosori na Steven Ndemo numurubiryo wukumanya iguru yari gokorekana asibiru bwogichi gosori ao kurworogongo rwogusi Kenya ninsenkima nabeka gukumanya na gukurentera ababwatani ao kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga nechinde chinyinge kirari tukuri Jumamosi gochakira chinsa kianda goika chinso ikomine ibiri cha Maragoba Chigosori imeya Ndizi TV. A company ya Davis and Shatcliffe nigo yakorentire chimashini ao shekerero icho gutumika simirimo yao asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkoni abali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimeliya mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo ao chi solar panels chogo charge chi battery nakoga chumuliro na boigo chiriya choko bwatia mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache ichicho gutumika stima gose sola kurwase chibohol gose bisima wikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagukubuguria umusigo gwikasenka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erangi na KTRH bakiresime ase namba enotisano neseto isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere marakabire gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano neseto isato ibere inye. Davis and Shatcliffe ango yobo kori emirimo bwao asogotumika chimashini chekerero. New Brighton Apartments neji nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi cupboards amacha yongusire gwikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunywerembeo ekeruligireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakirera nkinywerete chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ne chibabu chugwesibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu boigo rukigima ase chinyumba icho chire nige estimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 29 na boigo ni yebwate wifi iyo tari bwakanira chinse 29 niga bwate libagari nene asura nyare gupaki gari yao chinyumba icho nigo chiri ase highway ya Kisii Kisumu ubusio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataru na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero.
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Majumuri akaranda tukuri umurobere wenza kime ya Ndizi TV nero bansonsi ekarodi tukuri ichuma ligi ya kabisa no nyoboke ndubole lakini ndoendelea kukoretera umurobere wenza kibono mambia korwa segata seni kya ya kirenguma kya Ndizi TV nero bansonsi ekarotoka so entu ndende ya kabire ya magaseti ekarotoka kumunekera nali airoborito litukira rekaromba de gaseti ya The Standard na injene wombate gazeti ya The Daily Nation kurende nara ulika wetra senchera ya Facebook Kennedy Kisemba gotebe alo Ensakia bwakirebia no toleime asante sana okay oyali kakabere kurende namasomali tangani oibiriba rabacho nere no ali meyumrobulio nara koteana si kwera ondabu akoteana wali meyumrobulio akoteana no ali kabisa present tomo mark present yo in square ondabu akoteana wali meyumrobulio simbuni atuti nera akoteana wali meyumrobulio wensa kinyancha ma priscam nera goteba no alime yumuroberi Dalius nyangau nera goteba no alime yumuroberi bwensa kya pono maambia ko tiko na kukasana ndeka setintu ndire ya kabira sepeji ya gatano na kabere ni gobono Mike Mbuvi Songo yo kabere mugabana bwe county ya Nairobi anyarega ko anjirwa ni kiama kya Weiba kikora wa numra bwe kiama kikaronso musyoka kuchukurwanira ekerukia obugabana se county ya Mombasa gobono Songo ni gobona eso kiribene ose kiama kya maso kiribene achikurwande keru kyobugabana ase county ya Mombasa kolenga no muri gaseti iga ali kirebuna kolenga no gosoka kwa Songo na ande nigo era leta liberera sensa meri ya Simiura umoja wa Kenya coalition kolenga na Songe karaso kiru jali nyirune kyama gyodie na kero kiganya thige kumachora omurwandiri bwe kyama kyo sensa meri Abdul Sumad Nasir oyo chikurwande kero kyobugabana ase county ya Mombasa igobono korande kero Songa sokire ande gobono libera lia soira so mo bwa Simiu romoja kurende kwa ipero ya mwanjire Songo kuchikuliye kero kyobugabana ase county ya Mombasa Waigeganiyo ya Mike Mbuvi Sonko na iro bultase gazeti ya The Daily Nation ngabono soire aseke minano gyokuliye kero kyobugabana county ya Mombasa wethera se ticket kyama kya Wiper abwasanya riko baga ko ba cleared ebono nigo egochekora tumulindo asabarwanere libe kyama kya ODM oyoro mubungo mvita Abdul Swamad Nasir amo no koyo kuliya kiruge kyogwetera se kyama kya UDA Sonko onyolenga nigaro muiburwa korwase county ya Mombasa yobulito mwaka bwirwe ya machimikianda 55 1975 nande nigobona iranira sense meyo ya Mombasa kuliya ekiruge kyobo governor abwasa macholiro mubunge okisauni Ali Mbogo uchakoba omokonyo ye gose running mate nigo ekageirenga ye nige guchakoleta ekimina negetindi nande nigo baligetie gocho gwonchora na chimesa chikia makia UDM na korokinga abantu mbabwate abantu bali banchite bagwakira ekura igone kiminane kenene nande kikonki gimegetimu ase county ya Mombasa maiga ya Songo bono ko ba clear dinga noare ase ekiminane kyo gazeti ya The Daily Nation omugano yuna bokoyonyora ase page ya gatano egerebweso mere asubwime egerumanyenga na kikiminane kyo kyorogongoro Mombasa kigujakoba ase page ya gatano atotekase Testona ni gobono bumubwa Kenya kwanza bukora n'umuraibu mokonyi bumuraibu enze Dr. William Ruto muraibu kyama Kenneth Musani Bravad n'umuraibu kyama ya Ford Kenya Moses Kutangura banyarite bakumira na se county ya Figa karubanya n'itena abantu bense migo sabamenyi bense meri ya Figa kabaru gukwanira na ki ujumi ya Kenya ose economy ya Kenya iranyarge kubukinga kibiranga bikomuki urokorenga no makutano uyu ni gobono muraibu kyama Kenneth Musani Bravad anyarite ka tabuna ni goba igwananire bune karolu to ara arach kobo mugambi bwense ya Kenya ni gabarach kunyora 30% ya serikali yeyo elikwena nabuna elikwena mabaga 30% oses share ya 30% ekolengana nere ni gate debuna eretali monto buyanchitere bikomanya na kiride aga drop bidia yo koba yo kulikero kibura ya sense ya Kenya elio koba elikwa abantu ba yalibaga anene asense media western otwara gosuko otwara monjoli imeyense yeto ya Kenya boigo asense moya ya Moses
gutangura uyu muraibu kiama ya Ford Kenya ni gatebete buna inchina mudavadi nabo tware koba nabo oyo muito nabale koba muraibu enze kurende esali tumanyete buna se bati ntu amaite buna igasi na bera bengororo kurende nigo twanjire ko support kusikumo komo koboko mo deputy president William Ruto ilikuwa na kibuna nko konya tore uchumi yense yaito ya Kenya gote kwesomera amangana ayunga kibono party inga kibono mo gwa Kenya kwanza banyarire bago form gose bago teberani inga kibago chiko share amangana ye government gose serikali kero baraire naboko yanyora sebeje gatano gatatu igasedi ya standard Waigo bona mangana yo kwa ba Kenya moyo no linga amangana ye chigas ose metungi ye chigas anigo bono ekagere gochago kia na ligori asamatuko alibosio magega yo morobelio omanyekanete buna subsidy olibwo gokonya kokeya amagori ye chigasi ayutoro agenda togukina samatuka maega nigo bono abakenya bali no kwegena gose na hope una amagori ye chigasi na chigokiana eye magega ye kiombekeli kia National Treasury konyora chibesa wasekwana na chibesa chire shilingi chi milioni chimenye na 52 neyemo 471 million echichanyaro ko bachiko ba allocated ase omwaka bwe chibesa o 2022-2023 kolende chibesa echo nigo chikagere gocha komenteka kuika chi milioni chimisano na 320 ase omwaka bwe chibesa 2023-2024 kwana kyabuna eserikali ne merobeli nere nchera yogocha kwana kyangari goliri chigas ngocha gokiana lire magega yo morobeli yo bono kwa wachinguru aso komento chibesa se budget ya nyarako bakego somwa matuko make aitire no yotenerete amangana yenibo ya serikali ukuru ya tani igobona yuna mangana mayati gatoraganya samatuka makali bosyo chigas ngo chikoyeli wachireri goli onyamerobere gwekogenda buna erobereirie Kato anda tagus ko jibosion trojana mangana running metina ro amurkeire mono ACPG 10 na nabo somera rode naki amaisobona ligiriti na ande umu wasiri kwa mangana ya girgaja gosa mangana yoboremi bitamunya kerabade bagatana ne naise ine ko running mate buensi tu ya Kenya na sobo moboli bwas mi ro moja boigo kerwika ACPG ya 10 nemo nere monogani bwebungene na Justin Muturi nere na murkeire na nere korengana no manyibwaye nemirema nyarika kora sense ya Kenya nabonere akwe ukoba running mate ya nena sobo mboli bwa Kenya kwanza ikegera no anyaraka goswa igumugano ina boko yosoma CBJ 10 kasedi ni ya standard bono boigo nabokurigireria CBJ ya 12 na ki running mate ya karomori kyari gitena ingigiraga running mate Joyce ye running mate ya Raila ose Ruto ngakira chikubairira kugendera na siasa ya obuya ose kugendera na siasa ya obobe igumuri kibaseti na muri kirtena okochora gosoyo racho ko running mate ita gati ya running mate ya Raila osomo konyu Raila osomo konyu Ruto na kira chikuirira ibirengere byao bya siasa gochi ase amatukale bosigona boko yasoma ase bechi ya 12 orore na kimuri kibaseti ya kwandete igoro ya running mate ngakigo chiko shape siasa ya bababere nara gutuma ujumbe ya sara watano aturigiriti kabisa Atogana thank you Ndizi TV for newspaper analysis. Tuko ndani kama kawaida watching you from Minneapolis, Sarah and Brighton. Akabeke ngundi abu kabisa agatayana bintu bire bya kabisa mbye mono ase uchumbe ya nyingi twanyorere ko chase studio na magaseti kwa nyorera senjera ya bene karatore nje Sarah na karatore Brighton na Sarah na kebati kurwa sense meri ende ye studio. Eyo mwanchu mulgelia sengencho chinga kinebiro ndo chinga korwa sense mayane korwa gazeti ya The Daily Nation na mangaro mwanchu mulgelia amange tutanyala ko batogo gotebya sengencho chinga ki kulenda nyorere gazeti yao agere onyala ko bakogwe somera asoboime inche egasiane na kumanya senjera yo bwenge tunganaralia ya ugucha konyora ase gazeti yo ya The Daily Nation biamono koira chinga kichia goligireria na gotegerera ayarenga samagazeti yalitikulia rero nanje nango iko mweli abu okuraga nande konya soma na boko gore kaseti yawe ndibwe somera asobogale kikare ndu to gochuteri to daina ari nkororo igo enyode kaseti yawe ribwanjete na byara ko somera asoboime igongotena kenda kubwati mirobirito Ndizi TV ne rubwansu musi to kwanda so mukomoke to kwirana ni to kwira wikase amangana maya yemambia bono tumayana rali atikirikuru ime na isko yagusi igo Tosca.
Ubwansu bw'omugusi. Soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu bw'omugusi. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga buna chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater chishati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutugo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo nerya ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi chisukuru ao naboigo nkokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi eyuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kiresi mirut asenamba enoti isano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonsi nebintu byo korera chigosori. Aya antivirus inge kabono kare ko somo bono. Ya ni gazeti kare ko soma. Ya so online ga bulgerie video so abusa Ndizi TV le video biro. Ndizi TV? Ya ngo mungainore. Tari Ndizi TV News. Ndizi TV News. Sacha Ndizi TV News. Ya wana digeri wana video. Aka. Nono chomurubya kabisa gwichinjaro na papa antivirus. Bintu nobira Ndizi TV News ke jago na so Facebook ya bangu Ndizi TV News na YouTube yabo Ndizi TV News ke aye nayo mokora aye na gwatebie ke naye omwanjo ndigeti kurwabo kana to honsonja soa asakoro kwa Ndizi TV News e Facebook YouTube yaito Ndizi TV News omakonyora chi program chinyinge una mangana yoboremi akoleto na Mildred chigosoria chikoleto na ndemo papa tivera chokoleto chingero amona mangana amange igano bwanzubure bwo mugusi Ndizi TV akiro meto bwanzuborobi ai yakiwata bati Ndizi TV News aya Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebintu byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions showers consumer units solar panels inverters industrial sockets switch boxes cooker sockets circuit breakers chibasi chokobasi richianga chi insulator switches chi tester system chi meter boxes nebinde binge nigobare imeyumo chokisi asinyumba ya Guzi Plaza room number G2 naboko bakiresimi asinamba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town.
Nane mambingi umwanju muringo kwa na SMS ito ya mangana mai hanena somoro Ensakia ringo mai na lia kora kanite kuri tukuri garo goika boni gano kubori kwa na kabamo na inji goikomo elio ndingo manyi gonya sanso maranere ibuna SM ambia boni ga goikomo elio nyira na bokana gutubwatia sensemiri mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News boiga sensemiri ya YouTube na boko tubwatia Ndizi TV News na boko to tweet @Ndizi TV News karengari kyao gitume gwetera ase namba ira seskini yawe goikaranzo ikeri ndingo manyi na mange iretariane Brighton Makori. Abakenya nigo baendete gwaku n'umucando bwo kuburwa n'amaguta nonye serikali yanyandite gikoraribuna nigo yabikire mirobiri ya bene kwene kimwe n'amaguta ngutokare asichinsemo aho imeyense itu ya Kenya kurende mucando hii nigo nyarego kwene kiwase county ya Kisii amo neri ya Nyamiru muri kito Brighton Sagini na tareta chinseme chiga na gusange birengeryo na korora ngakia maguta nyarite gakubura agatwarganiryo roboti irokubwatia Nonya magega yomo waziri otenenerete wizara ya energy yomo Swat Monica Juma gochika na goteba mafuta y'ikigali gose petroli na isaine nabo igo nabase bitwa byonsi byo kubeka mafuta nigo gwekera bona mafuta yo aborete ase bitwa ange byonsi anene mono gaiga ase county ya Kisii ase bona abarunde babere bakwemurungane gwetani omutinyo yo mobono magega yo kuboro kwa mafuta egento gya turbanire nonya obonchereri asorogongo rwagusi ino murundi we pigipigi iga ase stage ya Kiombu stage 1 una muruti nkara stega egendo geto geta sike bandaga na mafuta naro kiregendo una bona na boto kunya kuwa nga mafuta naro lakini tuachi koganya ego twanyorenga mafuta tari gocha bona bokora nga litukiri gali atokongere gusama tuka atokongere ndoko magosono bochori oiga chikura na ichare turu muchando lakini mwana biashara wa boda etokumetia abana ba minto bale stage gai batike to boibi bagachaka korundi chipigipigi ende bekonye lakini mwana ase kere bikone byatabereire mabuta abere ligori twasinyiru mabuta teyo Kenya etokumetinga Kenya mabuta na togete turukana mabuta into maitike rakoro sunga yago cha irugochi boni geto chande gete chipibi cheto nchibwate mabuta boniga abana baite bamwete baira no oboibi boniga gake serikali etokobori urungu atangaza mabuta agure ligori mabuta na Kenya iriso etokobori masa serikali mabuta ya chete Kenya nga yale boniga tutaranya korra omuntu akumaka boniga omnyaka ochie town ngo nga mabuta rasegete okone gold yakoligi ogo ike town eyo nyana mabuta tayo nando ira na gocha ne gari dikebi ya gatikete stage ona amura minte bagote ibuyi tokoria mabuta uno monto korie gold koroche ime omochando yo nigo akamono esekta yo basombi anene mona burunde ba boda abubondo bagoserere gocha gotugutera rumurori bwo bochori bwo mwakoyo onye serikali tiro chikorigererio omochando bwo kuboro kwa mafuta gaiga sense ya Kenya serikali tuligeno amatuka ya makati gari terinde chikura cyaku igaba cyari abakenya enzo tunora mabuta tweligeri nande tosomeri abana ne sukuru ngo igorukire n'abantu bamwire ngabende oboibime bekonye kurwa baragerie family yabo boni ge landlord ye tubungirete nyomba ntobwate bese to gwakana rent eliso neri mabuta tayo kolega asio kana rent abana bago mbali gosome sukuru esengo jak tobwati mabuta rakorere gasi gaki serikali sonja kwao tokonye twagosora ntwe sukuru mande ingo igorukire ntobate ngomenda murama gori chigari para ngomenda chira magori ntotate kuboringa gaki ngiye koira abana sukuru bachosoma bono etopage tiboniga tokumetinga tokona nyomba gotebia abantu baitonga gaki ngitoko ba muri bono tokumetie tokona twengente gosengi torakora nakimono kwa mwatore twandamane ntu akakura onya mabuta tayo nakura nturi gwaka bono egetenda wiri nigo bono gyatigaire asaba nanchi abwase bono liboriri na ligenderere tekoba gati ye serikali ya Kenya anene mono ewizare tenenerete amafuta nabo igo abone amafuta ningo obwenererete komochigwa ingo reporter ya Ndizi TV eretariane Brian Sagini Isena Ekera abana baendete kwera n'ujasam kuira na siji skuru herigo abande karawa joswa siji skuru je secondary anene bali bakoreta matema krasi sano iseto nigobone ya mate ya mukuru asi wodi ya munyerode bunge ya kitutu cha North batabwati kibakwa gokeria anene kero umwana abanyarika konyora max chimiseto 379 korende nigobona asnyirwe ose nigoba asnyirwe kutware bitoki bachukumwire skuru ya Kabrong muri kitunde mustubi negetase ya mate yina gukwana barabo karabona bakuburyo bakonyi urwa Samari abaya kirenga kiamba chibu ya matemwa ko bwatoku nige ko bomo chengo monena ase ya mate yaboro kyugo bali bagweta buya esabari ya Ndizi TV ni goto ikiase kenyoro kya gesure ime akenyoro
Mwenyerero woda senko umero moro kigu Steven Mokaya Bogonko. Nilifanya mtihani wangu kutoka shule ya malazi ya Bobembe na nikajinakulia alama 379. Nilifurahia sana maana katika hii nyumba yetu nili break record yao. Mwana keranyoreta matemo nagogete muno ngagoka muno saurio okoriro mukimu na twarenge komotebia Nonyoeta matemwa KCP nigere na nginoro mutakanwa babwato buo bamage ya Stephen Korangeli gwe secondary ya Kaplong okobe familia ye ebwato konyora gwainse efisi esukuru arangiriwa abana aenda ngarusie efisi structure ngarigereria nganyore efisi ere igoro ngaratu konyara kogera nimbwato bokongo n'abana bamwabo bali mutwe bali university babere n'abana babande umungino yo abigete school ngwetera so kondisa mundo ero chiga kondisa tebwensi sande nara kondisa miaka 8 sande miaka 12 yo obokongo mbororo bakonyo mwana wenere mambia achokorekana muntu uri wenja sikinyore kijitega nisipoenda itaniadhiri kimasomo, nitaweza kukufa moyo na sitaweza kutimiza ndoto yangu. Maiga yogo taikeri chibasari na scholarship chirengete mechie bwato konyora gwainse nigo Margaret ne amata yaba bwato gusabasa basamalia baya konyara kubasira elio Steven agenda lia marora yogo somana kobo monyagetari ando nse twari gusaba bokonyo yuroche lingane liga anyari ko bagago tokonyo bokonyo gochaso umwana oyo timbu atikende bunandeiga ngo chakera na enkuru muchakano mpaka omoyeli chibesa rabo chikoja chabora gaki na babwene takonyeke igakumbulia maswali ngagongo soma mbere siku nikiweza kufaulu vizuri nitaweza kukuwa daktari nisaidie kijiji changu maana kuna hospitali ziko mbali bunde biro byenderete gosukange no gosoa kwa bana bekirasi gia kianda form 1 emechi skuru bacholete gosekorangerigu nigo bone ya mate ye bwato gosemeri buna amasababo nanyare koigwekana kuripotere taseni kia Ndizi TV korwa igase wodi ya Monyerero egotoka ime bunge ya Kitutu cha North elietaliane Ndemo Steven abasubati nigo bono babori guchamo na kwegenderia na kosoa sebyombe ao eri kwegenderia sobogima bwabo kuba ukwana litukurigore kero bamuranete anene abasubati bari aba contractor nibono banyara bagote no guchamo kwa basubati ni ogora kubagenderia asense ya Kenya gosasorongo rwagusumuri kweto midrin manyi negeta sense meyo kakwana basubati abu agatwarganiria roboti rokobwatia amatuko amagegan nigo omusubati amanyire buno yoliko gose chikoni kurende ekero ebiro bikona gosuka abasubati nigo banyorire amasomo asoboikeranu ayo aireire barobwo kumanyekana nakoba ase oboteneri ao ase chinsemo chinyinge abasubati bekiombe gechi contractors ime yagusi nigo baigora bene ekiombe kiabo kiabanyakonda iliogo chia kogendereria eganga yabo na kwa abangina abange omoyo bwo kwegendereria onekera abangina bachi goikaransa bakanyoranga egento giuka kiranyare gokonya abangina no gotware ekiombe gikurwanirira amangana abo ntwa register ekiombe ke last year tukanyore certificate ntobwate officially certificate na rero igoturiga iga kubeka history esegusie ngima buna abakungu ba officially ba launchiri ekiombe kiabo yachire ensengima. So we really pray for you, we stand with you and support you where we can. I'm ready to work with you on the logistics arm because this is a women-driven organization on logistics. Bangine kero payment ba kolire gasi bakanu in time. Gati yabaikirana omoyigo yonga mone kiombe gie chigari gie isusu ebangi ya Afrika gati ebyombe binde ebinge iligo konya abangina baberure ase chikonda bari bare chobisi ase tokwenda twasaba chigasiete gakekera tuguta mugotororo nabangina torore na muntu onde bwensi na musacho onde bwensi ochire gosaba egasi ekiagera ekera tokwenda chobisi gosaba chigasi nkonyora tore challenges kidogo muntu akorora muno mongina alafu
okorora na muntu utaiseini lakini twabasabire na kiga kina intunto iseine motorore buna abantu bande bonsi buna abagaka bande bonsi bagocha basaba kigasi mwakara kimwa bakonya twachiramo ase okobwaterana torore chichangamoto chiria chito face team na intwa abangina turinde tunyare gochieta tunyare ko batogo koria gasi yaito asenchere bwenerete Chinga kiechiechio abasubati abo barwa ogosegeta gochia sabangina bande ase okobagania kobwaterana nebyombe ao ilio gwesira na kwegendereria anene mono asenche riyanderia ne rikogenda asaba subati bali barenkaga aria batabwati egento bagokora ebarengerati nsachinde nga egasi ye nigere yabasacha gasi eteri yabasacha nore nintumna motoroche iga tari iga twacha kirete entagetenga umusubati oli ore isuko garia rikokonya kurwani guno musacha okera rituko konya gweitwa chingoma okonya gusaberere kebiriti esoki yango isiko nae tokorore asenchere ye mugoseyende tonyare ko batogo kwana naye tonyare gogosemia onyege konyarekana tonyare gokoa ebitoki bikeigo onyare gochaka noni biasara bisini nigo ingo ripoti legeta senki Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi Omokonyi bo county commissioner korwa sensema ya Kiumbu nigo wanarure kurege tindigo je asaba menyi benseme yanene abanyarite bakuibe bintekero umuriro nyarite ko gosambe bintase chiro ya Kiumbu boigo yanyarega kurege tindigo je asaba sae abarorekanine bagendete gwaka korondo ase enseme ya sateruna nigo bagochkwirwe getambu kurege tinde korobara toekane bagakoro busari ase ensemo eyo. Leo nimekuwa na baraza baada ya mkasa wa moto ulikuwa Kiumbu town, na huu mkasa umetufunza mambo mengi kama serikali, kwa sababu wananchi wanalalamika mali yao iliibiwa na wenzao wakati mkasa ulitendeka, ambao walikuwa wanajifanya wanawasaidia lakini hawakuwa wanawasaidia. Na mimi naomba wananchi, wakati tunakuwa na mkasa tunakuwa na utu. Wakati mnasaidia wenzenu wakiwa wameadirika, tuache kupora mali yao, tuzingatie sheria na tukue na utu. Unasaidia mwenzako wakati mkasa unaendelea ama wakati ameingia kwa janga, si kuchukua hiyo fursa kuibia wenzako. Jambo la pili, ninafikiri hao wenye wanaiba ni wale idlers wanakuja town. Na Kiumbu hivi karibuni tumekuwa na youth wengi wanakuja town, na serikali imetambua kwamba wengi wa hao youth wanafanya gambling, wanacheza hii karate. Na mimi nataka kuonya hao wenye wanacheza hii karate kwa town. Na ninauliza landlords, nimerealize most of the landlords wanapeana nyumba zao zichezewe kamari. Hiyo si biashara inakubaliwa na serikali, na tukikupata tutakushika na tukushtaki kwa sababu ya kuabet crime. Jambo la pili, ninaomba wananchi ama wazazi, elimisheni watoto wenu hizi njia za haraka kupata pesa. Mtoto anaamka asubuhi anakuja town, kazi ni kucheza card, hataki kukusaidia wewe huko nyumbani. Elimisheni watoto wenu na muwale kwa njia inayofaa. Umugabana we county ya Nyamira mosinyaribo kati ya barai abanka ase county banyarite bakumera na buri tukurigoro iri gukwanira imiroberi yo gukinyo bachenu ase county yo anekero barengete nakibakurwa ni buruiri bwa kanza ase county ya Nyamira ni gagoja ekero babigete imiroberi yo guchikugara chikliniki cha kanza ase nsema kusase county ya Nyamira. The treatment ya mapema ndiweze kupona. So kanza sio death sentence, sio kifungo ya maisha na pona. Omuliki bw'ekyombe ky'abakora emirimo ase ensi yaitu ya Kenya kotu Florence Atwoli nikobona nyarega kubulia serikali beke emiroberi ya bene kweneke buna abantu ose abasaye bali bakuru ase ensi ya Kenya na gochokora chigasi ase jinsi chesiko ngorendu bare ani gagoja maega abasaya bange barorekende bagotwara emechando ase jinsi chiri bagokora emirimo konende France Atwoli nigesoki na goteabune emiroberi netakere kubegwa eri nonye naba bagosum bali bagochanda abana aba bairiwe getambogero korengana go chinkuma cyane kiruna nonye naba basaba niko bagusiriyo bugima ekarubara chinsi chiri chisiko. Representative of the people, we are representing ourselves. Can we be able to talk without looking behind who is listening to me and what will he or she say? Can we be able to do that? And that's why I'm telling you vividly here
that those our daughters who are dying in Saudi and other places, they are dying with the consent of their own government that is supposed to protect them. So the Minister for our internal issues, the Minister for Labor, the Minister for Foreign Affairs, they must assist His Excellency the President by outlawing these rampant so-called employment agencies. These are bad people with briefcases. They don't care. They are involved in trafficking of persons. They should be arrested and be locked up. They are merciless people. They are more worse than any other human being living. Ayuna na kwarani asemambi abone yakundi nyona chikura gachinza isano nibiri chambaso nukanyora yo mona manke asemese ito ya mangana maya ni goto gotena gendra kuri emiroberi ya Ndizi TV ne rugwan sumugusi iriane Brighton Makori. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene nagukurentera chibiche chinkia na boigo chinkino nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji kaunti chito etanaine una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomugusi. Chigosori na Steven Ndemo numurubio wukumanya iguru yari gokorekana asibru bogiji gosori ao kurworo gonkurbugusi Kenya ninsenkima nabeka ukumanya na kukurentera babwatani ao kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga ne chinde chinyinge kiraritu kuri Jumamosi gochakira chinza kianda goika chinzo ikomine ibiri cha Maragova Chigosori ime ya Ndizi TV. Jumapili maambia chinsa ikomine ibiri goika chinsa isato cha mambia nigo bono ya muganigwe asumurubrio bwoko motogyo monene umurubrio bwege singa ne presenter vini ekero kwa bokire ni maite na andake obutuko bwa umbwarenge andake kwa bwate birengere binde andake ayakorekana kerige kaba ekekaba kolende ayonsi gotoko yakora asumurubrio bwege singa aiga no toko gochakiryo bwanso bwa senchera ere engi ya kegima amatera yoko motogyo monene amarandia amatera matindi a top 7 at 7 nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete negati yari urabi gukonyora hey water toma ya kote vyo mwana tigako imoki yeso nerot omone no ngimokirie korunse gochi igoro korwekerenge kemo gochi asekende onya no musamaria nyasango gotomera ro musamaria ekeroto gusasima amonaye ritukerigaria Jumapili nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete ikinuliwa wezi pingango
tware tariki iliyo nyari gunchuria ejumapili yao asumuruburio bwege singa na presenter vini omonene nerod yeso Mutaka wikote nenge bakali. Aye mutaka wikote nenge bakali.